Imanor mufassalot zetará niki hákikot ziyán asé yían zodi dilot táki, dilot rakí, hé mutabek solafira goré, híbare hoó zade musolman. Te hétolla hé báiyain de bout kissú gorí hoi ailó, bout kissú hoiló, hoi aró uddúa, zetará Ruáingga buli hoi dabi gorér, Ruáingga uin, ze niki imane mufassalor sóiyi hákikot no zane, no sine, tará duniyaiyo, duniyar Ruáingga bábbaiyó, duniyar musolmano hoi fare. Duniyair musolmano hoi fare. Te aijja héndilla hodún dalalor sáñt diyaré ziín niki Ruáingga buli hoi ziran decót zetará asé, hítara sáñt loi ziín niki musolman asé, musolmanolla ham gorór, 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 gorór buli hoi sorbonac gorí felailó. Sorbonac gorí felailó. Toi ei Ruáingga bábbaiyól iín tuáñra aijjó fúnzottún no sinór wajá ki? Tuáñrattún osolot dec hoó de híyan, Arkan hoó de híyanor honó kéyalo nái. Zaibálla eradó nái. Ar tuáñra zetará niki Ruáingga bábbaiyól zedúkkun asó, edúkkunolla janat de mal diyaré cúk cantire cúri di. Tuáñralla zetará ham gorér, hítaralla tuáñra ducmoni gorór. Ek lombor ducmoni yián, zetará ziran decót aiccó, kiyór maa hárai felaiyó, kiyór baf hárai felaiyó, kiyór fuain hárai felaiyó, hoto kisímor don doulot óite, zaga zobin óite, bekkún háraiyaré ziran decót aiyaré tuáñra ekkena sára faiyó buli tuáñra uin bekkún búli felaiyó. Búli felaiyó né no feló, né no feló, yián nizoré nize ekkena báfi só sai. Zodi hín zodi tuáñra dilor bútore tákito, hámaha hók jamaator tuáñra sáñt dita. Tuáñralla buli aré ziran decót zetará sekretari diyé, ziran dece híine ki bálai goré, burai goré, tuáñra nize bekkún hoi faro. Te héçe bútore tuáñralla buli aré sekretari hísabe, ducmoni gorédde hísabe, zahári bari, zaina bari, sur gorí, ok gorí, zaiyaré, tuáñra sekretari dibálla buli aré giyé de hítararé tuáñra tuwai, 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 tuáñra tararé dóri dór. Hontarár sáñt loi, ó ATPSor sáñt, ATPSor hotá dóri. Tó hétolla hoitó somodde, tuáñrattú na decór yad asé, na decór monot asé. Na zaga zobin féli aiccó de hínor yad asé. Maa bonain dóre Moge adde, Bormaye zulum goijjé de, na hínor yad asé. Honó ekkán yad nái, kéyal nái. Aijja zodi tuáñrattú kéyal táito, yad táito, hámaha hók jamaator sáñt di bekkún ekkattha óiyaré, tarár loi join ói, itará noni añárar maa bonaindóre endilla goijjé de, añárar endilla zaga zobin, fuain suain, bekkún don doulot nisso nafut goijjé de, itará noni buli hoi dilot yián rakí, hók jamaator fúañti sáñt di, tuáñra aijja Bormar fúañti tuáñra loríta. Te hétolla hoóidde, tuáñra undilla musolman, tuáñrar bútore honó imanor ate hañsá edde nái. Zetaráttu iman asé, hítara Mog Bormá loiyaré aijjó foijjonto lorat asé, hítarar kuwat asé. Zetodin Arkanore azad gorí no fari, e Rohingya baf báiyaindor, maa boinaindor bodola loi no fari, etodin foijjonto así. Zodi bekkún furai zai, ekzon táile to ekzone foijjonto Mog Bormá loi lori zaibo buli ar hoódde yián, tuáñrattú biccác nái, kiyólla tuáñrattú iman nái de. Iman olaye hotá hoódde yián, beimane honódin biccác no zaibo. Zetará Allah taala hoiyé de hotá mozin, ze niki Allar húkum nobir torika mozin solibo, Allaye hoiyé de héndilla solafira goríbo, Allaye hámaha tarár moksódore fura goríbo, tarár duaré Allaye kobul goríbo. To tuáñrattún bazi bafol beimanor sáñt diyó de, tuáñrattú iman nái. Tuáñra beimanor sáñt, tuáñrattúno beimani hálot. Te hétolla bafol bazi bezar no óiyo, guccá no óiyo. In hákikot hotá hoódde mui. Aijja só, fura duniyait Pakistan, Saudi Arob baade zedún musolmanor mulluk asé, foóila ki hoóde? Hoóde Islami Jomhuri. Islami Jomhuri buli hoó. To Islam hattú asé de, har bútore asé de, yián ekká sinta gorí só sai aijja duniyait. Duniyar musolmanolla ham hone gorér? Híbar fisé munafekor sáñt di, Yuhudi Nasarar sáñt di, híbare mari felibálla, híbare tobá goríbálla. Zin niki bála bála Islam buli hoiyaré abas der, Jomhuri buli hoi abas der, tarár bútore ki Islam asé, ki Jomhuri asé? Honó kessú nái. Te zibáye fura duniyar musolmanolla abas tuler, ham gorér, híbare ducmon thárer. Yuhudi Nasarar uore iman aní félaiye, kintu hákikot hoitó sailé ubar uore iman nái. Aró híbare tobul lagar, hode Ciya, hode folana, dosana. Aijja Ciyaye ki gorér, Sunniye ki gorér? Tuáñra ekkena monore mone yián ekkena gorí aré falla diyé man dilor bútottún ekkena gorí tuáñra uzon gorí só. Te hétolla zibáye bálai goríbo, incállah bálai goré de híbare Allaye basaibo, Allaye izzot dibo, Allaye somman goríbo. Tuáñrattú gorá no foribó. Saudi Arobor maze zibá niki Salman bin zibá asé, hítar hóor guccí Israel adde Amerika, hítar hóor guccí, hóor. Aijja zedukkún ei musolmanore torcar gorér, ín bekkún híine goré de. Aró doula zedukkún asé, edukkún ín ki zano né? Ín munafekor dorozat giyé goi. Munafekor dorozat giyé goi. Óne no bab bái, tuáñra yián mone mone sinta gorí só. Zodi gollot óile obade mui tuáñrattú maf sóm, tuáñra more maf gorí diyo. Ín bordac no ói aró hoó zadde. Musolmanor mulluk zedukkún asé, edukkún jomhuri, Islami jomhuri buli hoiyé de, na jomhuri asé, na Islam asé. Honó keda kessú nái. Jomhuri táito hámaha jomhurir ham goittó. Islam hoito Islamor mozin ham goittó. Na honó Islam asé, na honó jomhuri asé, honó kessú nái. Te hétolla bafol bazi, tuáñrattú ami maf sai, tuáñra maf gorí diyo. Zodi yián hotá óile, sóiyi óile, yián bekkúne share goríba buli aré tuáñrare aroz gorá zar. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. ARSA Alikin zindabad, ARSA Alikin zindabad. Allah, zibá niki añárar Ataullah Jununi asé, ziran decór bútore nahók, engorí thénge áte beri di hora di gúra fira gorér, dekíle forane bordac no óiyer. Allah, híba tuáñr rahámotottún, Allah, híbare tuñí hefazot goríba. Allah, zodi híba zodi cíca óile dhufibó, fúl óile bácibó. Ehón hálotot bolo hárai félaiye, roto hárai félaiye. Mukót zubangán asé, zubangán loi ar kissú hoói diyé babol badir, naras no óiyo babol. Tuáñrattú añí maf sai. Ehón Arob doulade sóiya. Iranolla gañt goitte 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 endilla kuijjé de, zen niki Amerika Israele kuijjé, hétte aró dhabol kuijjé. Montor gañrat félaibolla kucíc goijjé. Incállahu taala gañrat félai no faribó. Te zon zone hoó de ki, bak goli giyé, lez bazi giyé goi. Ehón hálotot mozid, hotá mozid. Bak goli giyé, lez bazi giyé goi. No buzó? Gañra kuijjíl de, gañra zar gañrat te foribó. Ehón Arob doular uore hotá mozid. Tara zedukkún Amerika ar de Israele Iranore maribólla tara zedukkún program goijjíl, maijjíl, dóijjíl, zedukkún hóros óiye, ín bekkún Arob doulattún usul goríbo aiya. Hé thaimot tuáñra hoçé zaiba? Hé thaimot Arob doula ziín asó, hoçé zaiba diya? Kotor óite, Dubbai óite, Kuwait óite, hé? Saudi Arob óite, tuáñra zaiba de hoçé aiya? Tuáñrar lagguwa héndilla gorí reality aibó de asé niya? Iranot dóilla héngori tíaiyaré juddo jahad goríbolla héndilla uggúa asé niya? Añára kissú duniyai dekídde hísabe héndilla de no dekíra. Añáre uggúa añár ducmone maredde surotot. Baade añí uán mesal dilam de, bak goli giyé, les bazi giyé hoilam de, yián mesala. Añár bái uggúare ducmone mara dóra gorér, añí keéngori bordac gorí táki uma. Ite no niya. More maredde ottót mazé ite sai accíl diya. Ite aró no ni itarar sáñt diyé de. Mar, mar, hoó hoó. Te híyan de hámaha mottú de tor uzu zaite de híyan de kiyalot aibo hon na. Ó Arob doulat musolmanor. Islamor nam di, jomhurir nam di. Tuáñra ehón hoçé zaiba diya? Hoçé zaiba de? Yián tuáñra báfa sinta goró né? Yián Irane hoi fariyaré goijjé de hakikot. Tuáñra decór bútore Amerikar foujir adda ókkol di, hé? Tuáñrare azara habe haman háibo de yián Irane zani faijjé de, Irane yián gorí aiccé de. Yián tuáñra no buzó. Ó mare, añárare ducmon asé, añárare maribó, dórile mottor Amerikaye en goríbo. Te tuáñrattú asolot iman nái de yiánottú na. Tuáñra Allar uore niyot no gorí, kaferor uore niyot gorí roiyó. Añárare ítara basaibó de, ítara añárare security dibo de, añárare ítara goríbo de. Ya uán aiccé óde óde. Honnán? Bak goli giyé les bazi zaiba goi. Buijjó né? Ókkol din eddoilla no táke. Siyasot hoó de íba bicí ganda sis. Ei Yahudi Nasara ókkolor siyasotor mazé tuáñra natta no fo. Natta no fo. Hé? Islami jomhuri Dubbai buli hoiyé de Dubbai ekkada. Endilla musolmanor nam di. Hé? Tuáñra keéngori are? Allah Rosule mana goijjé de ham keéngori tuáñra gorí are maincóre duniyare dahó? Tuáñrar uore Allar gozob adde musibot Allar torfóttu nazil óibo, nazil óiye. Yián sai táko tuáñrar uore ki hálot guzore de yián. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.